Choyamba tikathokoze kumwamba kumene kwalola inu ndine kuti tipezeke malo ano. Amen. Akanapanda kutilola sizikanatheka kuti tipezeke. Kugona ndi chizolowezi koma kuzuka ndi chisomo. Choyamba Bwana ine ntchito yanga ndiwangoti ndikulandira kuno ndi kumakata choncho mumve mumtima kuti takulandirani. Abana ngati kumwamba kungalole kuti pasikizini zichitika mkufuna kwake, koma abana mavuto kuno koshayamba. Kutereku ikanakhala ngati mawiki apitawo nyimbo zisibwe zizikuveka choncho. Pano pavoti tino watu aliyese kambale kamozi wapeza mchifukwa chake mukuona kuti anthuwa akumveka saundi koma ndiyo sayamba yagonera. Maplani anu mukamapanga maplani anu makata mumuyike mmenemo chifukwa kunoko ndi kuchipalamba timadalira Seterezayo na amene wangolowa mgolowera basi no kulephera ukamalowera uku akupezeka uku ukalowera uku akuti iwe kuchirazo choncho ni mawu amenewa ndafuna kuti ndikulandireni amayi ndi abambo ndingokumbutsa mawu awo. Kulakwisa kamozi zaka zingati? Mukakhoza zaka zingati? Ndichisankho chikhale ndinu. Ali pali mwanaba? Nyengo mmene kukuotchera kunsana kumuzi ndikukuona ndine ndine mawu amene wasakuluseka kadiwa kuna Bwana Kawaga wakulandira toyambira mwabwera muzitifeza pesa Bwana Kabaka ineyo ndikaputa lodiera limina kukuza kuti tichita zomwezo ambuye akudalitse Musa. Amen. Chipagira mwamba. UTM! Chocolatu! Utakaliso kabambe kwa September 16 pano. TK kwa September 16 pano. President watu kwa September 16 pano. Sio mwambiri. President mundirole ndipereke maulemu moteremu ndipo ndikapereka maulemu amenewo ndipempha ena onse amene akubwera kudzandiyankhula pano kuti akhazikitse maulemu chimake. Choyamba ndipereke ulemu kwamba gogo ndi mafumu onse amene tili nawo pano. Ulemu upite kwa inu
ulemu wachiwiri upite kwa a presidential advisor amene muli nafe kwa mpano Dr. Matthews Mtunguka landirani ulemu wanu. Ulemu upite kwa ulemu wina upitenso kwa vice president achipani chathu cha UTM Dr. Bulirani landirani ulemu wanu. Ulemu upite kwa regional vice president athu kuno olemekezeka Richard Makondi. Ulemu wina upite kwa national publicity secretary athu olemekezeka Felix Njawala. Ulemu upite kwa national organizing secretary athu olemekezeka Hashim Banda. Ulemu wina upite kwa director of elections athu olemekezeka Bright Kawaga amenenso alishauri MP kuno. Ulemu upite kwa director athu wa strategic planning Ayongo Wayongo landirani ulemu wanu. Acting regional governor athu kuno olemekezeka Mosipiri ndi region yanu yonse landirani ulemu wanu. Director athu amayi amene ntchito yayikulu wiki yonse ino akhale yali kuno Mai Lois Mponda landirani ulemu wanu. Ulemu upitenso kwa director athu wa youth region Maxwell Julius landirani ulemu. Ndi magavana zathu onse district governors motsogoleredwa ndi Agulani komanso constituency governor motsogoleredwa ndi Asomba. Maulemu akhale malo wake. Ulemu wanu waukulu asanano a president ndokuti ndikuita nene anthu amene atatiyankhule pano ndipo mosalaya kakandiwa ndikuti ino ndikusosto tikachoka pano tukaimaso kalunzu mundilole ndayitene a regional governor kuti akulandireni Bambo Amos. Impedi kutusa, impedi kutamba bomala jina kawabale. Impedi kutamba, bomala jina kawabale. Siko mwambiri amene wabwerera Dr. Kabambe Chibakira Mama amene akuti pa 16 nzakaponera Kabambe Chibakira Mama UTM sokolo lathu Dr. Kabambe pa 16 September lapa. Dr. Kabambe pa 16 September lapa. UTM pa 16 September lapa. Olemekezeka a president athu kani yubisosto koma mundilole kunoko kwa Makata tikulandireni ndi manja awiri. Olemekezeka a president athu mawemu aperekedwa kale inuyo ndi president wa number 3 kuponda malo ako. Oyambirira pano tibwerere matipate ya mabili mbuzi. Wachiwiri kuponda pano malo ano ndi SKC zimwawu zimsabiti. Amena kubwera kutapanilisa kukhala ngati mwa president ndi ino olemekezeka. Ye mafumu onse ndi anthu akuno. Olemekezeka kukonzekera nthawi yochepa koma mumve kuchokera pansi pa mtima kuti ifeyo kunoko takulandira ndi manja awiri. Tikulangula mawu awa chifukwa chani anthu akunoko ku Makata akunoko mosokozedwa ndi mafumu amene akhalapa akhala akulangula kunena kuti ifetu misonkhano ina ikamabwera sitimatha kukangokhala pa mpando misonkhano isawa koma titangomva kuti amene akubwera tadaliso Kabambe
atipa agalo kutoka mnyumba mao kubwe amalo yaombele mwanzo izizo zikusikimisira bana iniwe muzingo panga training yangu yokola unakoma kwa mbona uboneka abambo nyama mati ndikupempeni to samene tiliku mapuma mandira kula kunena kuti koma mauze to atu kuti kuona tako la mkugu ulikilie mpepo iwombe tikulangu isitichipachani tikunikilila pa 16 pamena pakubwela pa tengani chopotela chani ukapotela kwa tikukumba chaku kioneka matala mukuononga zindu za mbili apa munema tatala tikuononga mpena jimati ndikuuze nisoma omalizira kuno kuli mwango apenze chati chimene tachilandira kosekano chakuti anyamata akamaja ndi wankulu anga kale anyamata akakuta sasa manja pakapaka wankulu awalamula anyamata ukisa pani manja tikulangula mawawa chipachani anyamata wonse amene ali kuti ipipi anachivomereza kuti amene mungalamule dziko lino ndinu komapata kuti wankulu uja akukadirira sakulangula china chilichonse angokhala mopereka ulemu cholinga tongona kuti ifeti zadasi ya asiku la makoti pomalizire ndikupuse nabamuli amani ndikupuse muyake akabambe waye menati sikimizira mapuma kwadi nzanu utampeza wakaujo wakala pampano huko mwatenga mwendo ulibucha sana kare bwino binuza mukala ujo ali yesa menali kudibibi wakala ujo abwera kuyikiemu mulungozo munalisa bana kabula ngene mandamu masubani wote ya pomalizira bana pomalizira mundilole ndimise anyamata ati amene akuyimirira kuno olemekezeka manakawaga pigani kuno kasira watu pigani kuno Mashado MP ya kuno muli ndi chisomo uli mwana muli mashado awiri olemekezeka Bright Kawaga komanso muli ndi Victor Singa Victoria Umali amene mwina nthawi yonse tikatili nali imodzi koma wonina uli olemekezeka bwana timati mundilole kuti omona nyamata wanu kasa koma tipatse Bright Kawaga kuti alamulire zisomo Chibagera mwamba. Yemwe akudziwa zonena kuti pa 16 September akavotera Dr. Kabambe komanso ali ndi chovotera Chibagera mwamba. UTM. Sokolo latu. 16 September Dr. Kabambe. 16 September Bright Kawaga. President, kuna mwafika ndi ku Blantyre North East. Mafumu alamkulakale. Kunoko ndibera limodzi lomwe liboneka kuti anthu analiiwala. Komanso analonjezedwa zinthu zimene zonena kuti sakulandira kufikira lero. Anthu ali kunoko wanja angolimbirira kwambiri muchito zina zili zonse monga tinanena mfumu kunena kuti kuno kuti achite bwino ndi nkhani ya fertilizer. Koma zimenezi fertilizer uja anamona akudutsa chifukwa choti kuboni inafera m'manja. Izi zachitika chifukwa chonena kuti utsogolero lomwe ulukanopa ndi wodzikonda osaganizira anthu amene ali kumudzi kuno. Maona msewu mmene mwadutsira. Msewu mmene uja unalonjeza lokukonzedwa uzafika pena pake. Koma mpaka na lero palibe chimene tikudani tikuchitika.
anthu akuno analonjezedwa zitukuko zimene kati zikhale kuno kupyolera mwa mafumu ma NDC palibe chimene chikuchitika. Chimene chikuchitika anthu mungwanamiza anthu. Ndikutokozeni chifukwa chomwe mwabwera kuno. Anthu awawa masomphenya awo chiyembekezo chawo akudikirira inu pa 16 September ndi malonjezo amene mwawuza komanso amene mukutiwuza ife amene tili kumbuyo kwanu kuti dera lino nalonso likhale lozindikirika kuti kunoko kuti Blantyre North East. Tikachoka pano kupita uku ndiyo tikuwakumanizana ndi Chiratso. Tikapita uku anthu kumachinjiri. Tikapita uku ndi kuzomba. Koma mukakhala kuyang'ana zomwe zichitika m'maderamo kulibe chimene ungathe kuloza kunena kuti amene alipo padakali manopa amene alatsogoleri apanga. Ndikukhulupirira kunena kuti anthu awawa sakachimwanso sakalakwitsanso akachita manyazi potuluka mukovotera muja cholinga chonena kudziwa zonena kuti akakangolakwitsa monga mmene anenera mfumu ndiye kuti zaka zinaso 5 koma zafika kwinako ndiye kunopo kuzakhautolo mgambo lozizadutsa iya. Kunoko akabwera anthu akumawuza zochita. Koma zimene akawuzazo kuti ayambisa driving school ikwapezeka kuti mwangonayo ayitingotulutsa yapita. Akatero ndiye kuti anthu awawa anamizidwa kokwanira. Ifeyo ngati kuite mubana motsogozedwa ndinu ndi chikhulupiriro kuti anthu azita anamizanso ya. Anthu awawa kuwala kwawo ndi tsogolo lawo lipangidwa kuti liteke kupyolera mwa inuyo bwana. Zimene zizichitika chifukwa chonena kuti anthu awawa azindikira kuchimwa kwawo. Kupepesa kumene apepese ndi zomwe ife tadutsamo ndikukavotera inuyo ngati president komanso ineyo ngati phungu wawo wakuno kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino. Ndipo amene wabwana msonkhano uwu ndiwongoyimayima. Ine ndikupempheni m'malo mwa anthu akunoko kwa Makata tikufuna msonkhano umene mudzaonenso kuti kodi khwimbi la anthu lapano limakhala lotani. Ife kunoko ambiri ndi achiyawo timayankhula achiyawo ndendene kuti twapochere bwana. Patawi inomo ndilole kuti ndiyayitane a Felix Njawala amene akatiuze kuti tikamati president number 7 Malawi kuno kuyambira pa 16 September pano kuti uyu amene tili naye ine mkweyo kuno. Emo ndilole ndapasa Njawala kuti atikulisire president. Chipakira mwamba amene akuvomerezana nawo mfumu kuyenda kuti fertilizer amangodutsa. Urea mabwera chimanga chita kula kale. NPK sana bwere ndi komwe. Kena kumawuzidwa kuti tikakule kulirana kutetereza. Tukafika mene kucha mainaso kulirani. Kulibeso amene akutero di timike chipakira mwamba. UTM. Sokolo lachu. Dr. Saulos Chilima Dineo. Dr. Saulos Chilima Dineo. Dr. Saulos Chilima Nifeo. Dr. Kabambe pa 16 September chaka chino. Sinu kumvaya. Dr. Kabambe pa 16 September chaka chino. Hapa mbele kondenda mfa. Tuyambirira nipeleke kwa president atu Dr. Kabambe amene Malawi yonse ikuyembekesera pa 16 September ndamene akukhala president pazifukwa zokwanira osati chifukwa kuti ndi anthu wanga ayi achigawo changa ayi akubanja kwanga ayi koma chifukwa chodali ndi zokwanira kuti alichotsa Malawi kwa mafuta amenezi. Bwana ndimafuna ndikambeza munthu wina amene ndacheza naye wakwera pa msonkhano pano. Mr. Thomas Luka waenda Tunda pafupi 20 kilometers kuti abwere adzakuone. Sikuti akadali pangu mikankono amene alipo. Wandipatsa chidwi kwambiri waenda wapansi over 20 kilometers. Mr. Thomas Luka achokera uku. Matalikira atopa amene wana waenda 20 kilometers kufika Malawi. Wandipatsa chidwi kwambiri kuti munthu amene yuyu
ndi wamtundu wanji. Ndamufunsa kuti iweyo wamva kuti, akuti ndamva chigalimoto chikulengeza. Ndiye dzina limeneli ndakhala ndikumalimva, ndimakhala nalo chidwi, ndimafuna nzaone kuti munthu wake ndiotani. Ndi a Thomas Luka Akabambe ndi awa mwaona, mukapita mukanena kuti Akabambe mwatani kodi mwaona. Bwana dziko lino likudutsa mavuto ambiri, si mavuto asachuma okhaya. Anthu ali apawa amalawi anakhulupirira kuti avotere Malawi Congress Party chifukwa chokuti adapanga ubale ndi ife a UTM. Tidakhala ubale ndi a Congress Party, ife tidavomera chifukwa cha Malawi ankati awuse na Chilima adzichepetse. Ndipo mawu amenewa wina aliyense amatiwuza kuti tikawuza Chilima, ndiye timapita ndi maonera kuti apana anthu akuti mudzichepetse. Amalawi akuti ndinokula mtima, Achilima ankatiwuza ife kunena kuti awa sangasinthe ndikuwadziwa ife. Koma chifukwa Malawi adawumirira kuona mmenenso zinthu zidalili nthawi imeneyi, kuti anthu inu tapanga ni mgwirizano mutichotse pa mavuto amene tili. Ndi Achilima adavomera nkupanga ubale umenewu. Koma bwana ndifuna ndikuwuzeni nkhanza zija sizinathe. Nkhanza zija sizinathe kodi? Sizinathe. Mwana wankulu wokalamba aliyense panopo akuvomereza kunena kuti nkhanza zija sizinathe. Nkhanza zimenezi tisakungopangira UTM okhaya. Ifetu bwana taziona 5 years iyi anthu a UTM taziona kumakhala ngati akapolo boma lopanga toka. Achilima kakhala ngati akapolo boma lopanga oka. Amene anayenda opanga kampeni Malawi yonse anali Dr. Chilima. Koma adasunsidwa ngati amene mwina adangobwera mboma. Mapeto ake ndizinso taona zachitika kuti kodi kuchikandawo. Bwana nkhanza zonse zikulekera pamene. Masibo servants Malawi muno akuvutika kwambiri. Malipiro sakukwanira kuti akwanitse kudya, akwanitse nawonso kupititsa nawo ku sukulu, nawonso agule chovala. Ndiye anthu amenewa masibo servants, manesi, madokotala, aphunzitsi, apolisi anapangana kuti tikapereke dandaulo lathu koma ndi ananyamulana. Apana sanafike anyamata adzikwacha. Nesi wina anakhapidwa chimo lake lofuna kwa dandaula kuti malipiro akuchepa. Kodi ambomawa akunama kuti malipiro akuchepa? Ambomawa akunama kuti ndalama sikugwira ntchito? Nkhanza zimenezi zikutionetsera kuti kutsogoloko akungu apatsanso mpata. Sindikudziwa kuti alipata tsali Malawi. Chifukwa ufulu uja tinavotera 1994 ukuoneka kuti tsopano tikutani kodi tikulandidwa. Aphunzitsi wathu Achilima ananena mwambi kunena kuti mulimi wa nzeru kapena munthu wa nzeru samauchachire lozungulira nyumba yake alibe chakodi, alibe chimbudzi. Awawa akuchachire lozungulira nyumba kuma chimbudzi achakodi. Aphunzitsi amenewa afuna pa 16 September. Panopo zafika pokuti apolisi uniform akukula oka, sabato akukula oka, manesi ma uniform akukula oka. Kumafunsafunsa kuti kodi bomalo ndiye kupanga chani? Kodi imeneyo ndiye ntchito imene timasankhira kuti boma lidzitani kodi lidzipanga? Panopo apolisi afika mwapala jombo size 7 mwendo wa manzere, size 8 mwendo wa manja. Zimenezo zikutani zimene mutayang'ana apolisi mukamayenda afika pomapala ma uniform akola lautani kong'ambika. Apolisi UTM idzakusamala. UTM idzakusamala. Anthu ambiri timanena apolisi kuti anthu amenewa sadziwa ntchito yawo. Posachedwapa atakhapidwa anthu amboma, apolisi adakagwira anthu amenewa. 6 o'clock unabwera lamulo kuti anthu amenewa atulutse. Ndiyekanero kuti apolisi sadziwa ntchito. Apolisi amadziwa ntchito koma andale amene akwasokoneza. Andale ake ati kodi awa akulamula pano. UTM sidzapanga zimenezo. Tufuna apolisi adzagwire ntchito mwa ukadaulo wawo, kuthetsa nkhanza, kuthetsa mchitidwe oyipa mdzikomo posatengera chani zandale. Ndi apolisi tikutsimikizireni UTM ikubwera idzakusamala. Inuyo khalani mtima m'malo. Mavuto mukwaonawa
atsala miyezi 5 yokha kuti mavuto amenewa athe. Bwana Blantyre tinkanena kuti ndi commercial city, koma ndikufuna ndikuwuzeni pano Blantyre yafa. Kunoko dera lino anthu amalima tomato, anyezi, amalima chimanga, ndinganena kuti ngati Blantyre imadya dera lake ndi linolo. Ndikufuna ndikuwuzeni bwana palunzu apa a president zafika poti malonda anthu kumapita musika mkuweruka kumangotsonya chifukwa kuti ngakhale tomato osatani osagulitsa. Achotsa makampani onse aboma ku Blantyre ukasiya ku Lilongwe. Kuchoka tu kwa makampani amenewo kwachoka anthu amene amakula anthu amalonda ang'onoang'ono kuno Blantyre. Nekuti Blantyre ikufa koma tikumva kuti akuchotsabe, immigration inapita, Makra inapita, Malawi housing inapita, akupangabe plani zochotsa makampani ambiri aboma kuno ku Blantyre. Chimene chitachitike ndi chani? Blantyre afa. Mapeto ake anthu ngakhale ntchito za ulonda zikusowa, ntchito zochapa zovala zikusowa, makanyu akusowa, ntchito zokumba zimbuzi. Panopo Blantyre akufa. Abale anga pa 16 September awa adzipita atiphera Blantyre. Ine sinufuna kutenga nthawi yambiri, ndifuna kuti ndingokuonetserani kuti kodi Dr. Kabambe ndi ndani. Ne akamayankhula president athu akuwuzani nkhani ya 100 billion kwacha. 100 billion imeneyo sindifuna kukamba zimene atakambe iwo, koma ndimafuna ndikuwuzeni akamayankhula za 100 billion mudziwe kuti zimene zapangitsa kuti akhale ndi maganizo, UTM ikhale ndi maganizo oyika ndalama zimenezo ku district iliyonse ndi nkhani ngati mmene zikuyendera za misewu. Kuti misewu kumangoyamba kwana mizatu nthawi ya kampeni, koma ikangotha voti kena konse osautani kodi osaupanga sewu bwana umakatulukira mpaka na kuzomba. Ndiye akupanga sewu apo kochoka pagada kuti ukatukire ku area 5. Komanso tikachoka pa GTC paja pali sewu wonongeka tinganeno lidera linolo kulibe sewu wabwinoni. Zimenezo zikuchitika chifukwa kuti akonsolo yathu ya Blantyre sakakwanitsa kukonza misewu. Ni chifukwa chake UTM Dr. Kabambe akunena kuti 100 billion district ina iliyonse kuti mavuto amene watoka maderamu kaya ndikuti district aliyonse adzitha kukonza mavuto awo. Pomaliza Dr. Kabambe ndi ndani? Dr. Kabambe tu ndi awali apa. Apaindi apa Malawi muno mavuto amene tili nawo ndi nkhani ya chuma. Siliso ni mavuto ena. Fertilizer mukukamba kuti sana bwereyu nkhani yake ndi kuvuta kwa chuma cha dziko lino. Makamaka ndalama yakunja US dollar ndimene yatani muno yasowa. Kodi yasowa chifukwa chani? Chifukwa kuti boma ili lakanika kuti liyendetse bwino nkhani ya zachuma kuti chuma chathu chiziyenda bwino. Ndiye chifukwa kuti chuma chimene chawonongeka ndifake mukapita kukagula soko mupeza kuti lero ngakhale uyo ochapirayo timati chani kodi azamuka ufresh kayanima pano wafika pawadija wadipawo sichonchona federeza tikukambani akadakhala wamtengo wabwino kwezi anthu akukwanitsa kuno chifukwa anthu akuno ndi akhama koma akulephera kugula chifukwa fertilizer ali pa 150 ziko kwambiri akukanika kugula kuno pana chifukwa chakuti kunoko zinthu zabwera anthu atolimbikira kwambiri amalima koma sangagula. Chimene chikupangitsa chimenecho ndi chani? Chuma chawonongeka. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni akabambe anayendetsapo chuma cha dziko lino ali ngati governor nthawi imeneyoyo anakhala kuyambira 2017 mpaka na 2020 Reserve Bank governor. Ndiyena amayesera akuti iya mukumana miza anthu kuti anakonza chuma koma zina zinthu kodi amene amagwira akuba ndi president kapena polisi? Kodi munthu amene wali inspector general chitetezo chikakhala chikuyenda bwino mdziko timanena kuti ndi president? Sitimati inspector general akugwira bwino ntchito? Tu aliyense amakhala ndi ntchito yake. Awawa akabambe ngati Reserve Bank governor ndi amene amayendetsa chuma cha dziko lino kuonetsetsa kuti chuma chikuyenda bwino. 2017 mene amabwera ngati Reserve Bank governor anapeza soko amene mukunde nayo ali pa 1000 anampeza ali pa 50 kwacha. Anakhala zaka 4 2017 mpaka 2020 adampanga ndi sopoyo mene amachoka kuti makulabe ali pa 50 kwacha. Anapeza federeza ali pa 18000 mene amachoka patatha zaka 4 2020 anamusiyanso ali pa chani pa 18000 kwacha. Imeneyo ndi ntchito ya Reserve Bank governor amene amayang'ana kuti mitengo ya zinthu isamakwere idzikhala bwino idzikhala mtengo womverera. Ndiye adagwira ntchito imeneyo ali Reserve Bank governor. Lero
chifukwa choona kuti zina ngakhale zomwe amalangiza ma president samamva afuna kuti apangeokha ngati president. Chifukwa tunena kuti iwo watu ndiye oyenera ulendo uno titapole. Chifukwa chonena kuti chuma chimene chavuta mdziko muno akuchidziwa bwinobwino. Akumayankhula mavuto amene wakuti tikonze tipange izi endi zinthu zotutani kodi zikutheka. Anakhalanso budget director nthawi imene Bingu Mutharika tikamati Bingu anali chitsulo cha njanji ija imakhala ndi nsimbi pasipo. Sichoncho nsimbi zake non zimene sisi panali nsimbi ziwiri basi mdziko Akabambe komanso Malemu Akudokondo mzimu wawo usemutendere. Izi zimene zinali nsimbi zimene zimathandiza Bingu kupanga kuti chuma chiziyenda bwino. Ndiye tikamanena kuti akabambe mmene akuchukira mwatu afuna amve kuti akabambewa ndi ndani. Ndi mtunda umene ukudziwa bwino nkhani ya chani kodi yachuma. Chifukwa cha nthawi bwana ndilekere pamenepa Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri panthawi ino president mundilole kuti ndikukuonetseranipo ashayo MP ena mudziwa president mauti pamengari kuti zikhala democratic uno kuliso amenewa Victoria Umari ashayo MP amene akupita kuma primaries ndi akawanza. Zikomo kwambiri madam. Panthawi ino amaita abambo mundilole ndaitane panthawi ino ambopereka moneti ambopereka moneti UTM sogolo yathu zikomo kwambiri ndipereke ulemu kwa president athu ndiyenga nonse amene mwafika pano. Nthawi yanga siyayitali ndipati ndikupasani moni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Panthawi ino ndilole ndayitane amene ali mu ofesi ya president Dr. Matthews Mtumbuka nawonso kuti abwere pano atipatse moni. Zikomo kwambiri. Monitonse UTA Sogolatu 2025 Dr. Daliso Kabambe. Ikuti 2025 Dr. Daliso Kabambe. Lero ndinasabadaeti kuchikristu amatiphunzitsa kuti Mulungu analenga munthu muchani ndiye ndili ndi funso. Kodi ndi chifaniziro cha Mulungu kukhala waumphawi? Nanga alipo amene adyakaratu dzulo pano? Alipo lero amene adyakaratu lero? Ndiye ndikufunsa, Baibulo analemba kuti Mulungu amapereka chakudya kumbalame za mchireti. Ndiye kuti sangalephere kumpasa munthu chakudeti. Ndiye kuti mavuto onsewa, umphawi onsewa ndichifukwa cha Mulungu ngati? Chifukwa chani? Utsogoleri eti? Ndiye kuti ndifuna ndifunse, kodi ife Amalawi tinalakwa chani kuti khale yaumphawi? Anzathu ku Zambia, Tanzania, South Africa, kodi ife ndife ochimwa kwambiri kuposa mayiko enawa? Tchimo lalikulu limene tingapange ife Amalawi ndi lokuti pa 16 September ikubwerayi tiponye. Kodi ndikufunse ino pa 16 September muzaponya? Mu 2020 akongresi anatiuza kuti tizadya katatu, achinyamata zapeza ntchito, komanso katundu zatsika mtengo. Eti ndili ndi mafunso, kodi achinyamata mwapeza ntchito? Soko ya Azam panopa ndi zingati? 1000 edi?
mtengo ngati komanso sili kuyakada beti ndiye mwachangu tonse tisaduke mane bweti yende achonga yakongerezi pateni malikisi mwapasa 9 mwapasa 7 mwapasa 5 mwapasa 2 mwapasa yani 0 anepera ibada anepera tidani nao walowe ndani sikikuma walowe ndani ndiye nyimbo mwajangu kabambe yomweyo Galuyu mwanani Galuyu mwanani Icheke mabiba Gani waja makiba Icheke mabiba Gani waja makiba Siko mwimiri Mwabini amene umahali ya Dr. Matthews mtumbu kwa kujogira mwofesi ya president Pahawi na president Mutilole kuitaneni Bambo Richard Makondi amene ali Agora suruh, dia. At least